Fergus Keen an seo, agus an neomh Tom Dul go réamhharach don scannán Song of Granite, pictorial an seanteach solis. Tá seansaun go beag an scannán seo ag dul go dtí an Oscars sa bliain scoil. Agus Tom Tanúg mór leis, níl mórán chur amach agam ar an scannán seo, seachas go muinann sé le aránaí seanós a rugach I Connemara, cúnta na Gaeilge, agus an sin chuig sé gnúarach. So, mar dúirt mé, níl mórán réamholalas agam ar an scannán seo ach tásúlann go muinnig mé tanachas. So, a raiglam go dtí an scannán éiscint. So táiminn seo pictorial an teach solis agus tá sé díreach le tasnú gan cúpla nóméid inis agus Tom Tanúg go mór leis. Storm of clean when you're far away from the home you'll soon be leaving, and this many time by night and day your heart will be sorely grieving. Chun Athbhreithniú a dhéanamh ar an scannán seo Song of Granite. Well, scannán sa múl a bhí ann, ach scannán bránach agus mothú chánach a bhí ann comá. So, rugach an fear seo, an búcail seo cúnta na Gaeilge agus I Connemara, áid ar gúilta agus óignach agus áideálinn comá agus bhí an sinne green grafadóireachta san scannán seo go chúntaach, bhí sé go háling na pictóirí go háling agus tosíonn sé leis an búcailóg, so beidir demlíon díos nó mar sin agus an eistóir a bhí ann don búcailóg Eisian réalt an scannán seo go thomláán, bhí sé go chúntaach, bhí sé annádúirtha agus cúthalach agus mar sin, tá andúlaige sa cheol ach tá sé cúthalach méall ar an árán agus feicimí é agus tá sé 6 cringy nuair a iarrann ar an móntóir ar páirrta chana sa rang. Tá sam bhfuil tú ag bís le na chana chun go léir. Cynnearta Joseph. Will challenge al home de chlor. Being an ceol fitte fóite leis an saoil, so bíonn siad ag canna gcónaí nuair a bhíonn siad ag garamóna nó ag íoscrocht istíthe agus is éis an seo go mbíonn an green grafadóireachta sa scannán seo go háling ar fad. Bhíonn pictóirí úntacha agus iad ag íoscrocht istíthe agus mar sin. Tá an stiúrthóireacht an cliste ag an buinte seo, mar feicimid an scéal agus an saoil ó dhearca an búcailóg. So feicimid an búcail trí fuinóga agus trí dóirse agus mar sin, agus feicimid daoine ag teachtaí an teach faoi dearca an búcail agus trí fuinóga agus mar sin, so tá an stiúrthóireacht go thúntaach an seo. Tosíonn an scannán le deor amháin ag sile as súil na ná, agus is roiarc an bránach é seo agus is scéal bhránach atá ann is slí amháin, mar téann sé ar imimecha go dtí an Alban cosúla lándaoine ag an tréis sin agus pósann sé agus bíonn trúr páisteacha ach trégann sé a clán go thomláán. Téann sé ar imimecha ríis go dtí an nua-áireach agus fágann sé a clán go léir a bhean céile agus na páistí. Tá sé iarránta mar fada sa bhí sé óg feicimid é ag tuairt ara den nead éin agus tá sé tuairt ara ceangailt téad
timppel an nead agus ag tuairteara don na hufacha agus don na sicín atá ach fós níos déanaí agus tá sé fásta suas ní thugann sé aon ard ar a clán féin agus ar a fáistí féin, so tá sé sin deacair éiscint. Feic míad é ag fileráis go dtí an galamh uair amháin ach ní anann sé ráada agus dearann sé lena cara tá tádán seo domsa. Ach mar dearann a cara leis bhí do chuile gcónaí ar an spéire. So is fánaí atá tá sé gcónaí caiilte agus níl éon sais baile again chur péáid a héann sé. Bhairc anna bhrónach ar fad Fáin a bhain céile bás ach bólann le cara a bhain céile le na Clancy Brothers nó daoine cosúil sin agus dearann siad look tuair an teachtracht dó go bhfuil fuair a bhain céile bás agus teir deangáil le a fáistí ach ní téann sé. So tá sé sin do chreidte really gur raibh sé de commissaire is sin a dhéanamh ach sin a hála. Tá roireach an láidir ann nuair bhíonn an seanar ar bhróg na habhain agus búlann sé leis féin mar bhuachalóg agus dearann an bhíonn sé caint mé ar ólas an taal agus mar sin agus dearann an bhuachalóg leis dámbeoch ólas an taal agat cad a tharlaíonn an sin cad a dhéanfáil le ólas an taal agus gan áras níl éon freagra ag an seanar leis sin. Agus dearann an seanar neadar an mise an léach nó an olbhéist. So is tócha níl éon freagra don ceis sin ach an iridach is tócha gur don lochmhicna an freagra sin a raigart. Ach the rudaí is táchtaí don scannán seo. Gan áras an ceol, tá an ceol go húntaach an ceol seanós agus stíl chaile comá. Tá Damien Dempsey ann ag canna órán agus tá sé sin an leidir ar fad an Rocky Road to Dublin. Agus so tá an ceol an a leidir, so an fuam go thomláin John Brennan a bhí a bhaim ar an fuam agus tá an fuam go húntaach sa scannán seo. So tá ceol na habhain, ceol nádúrtha agus mar sin ceol an cué agus I Ganamara tá sé sin go hálaigh. Agus uaireanta an ceol an ciúnas atá sa scannán seo mar an ciúnas I Ganamara ag pointe áracha I ré an scannán tá sé an láidir ar fad. Mar dúirt mé an sinna green grafadóireachta tá sé sin an láidir ar fad an roiarchatá ar Connemara tá siad go háling ar fad roiarcanna ar na sléite agus an áid nádúrtha áling an sin tá sé sin an a láidir agus Richard Hendrick a bhí a bhaim ar sinna green grafadóireachta so dhéann sé job má sin. Tá sé dubh agus bán go thomláin agus téann sin leis an scéal is tócha leis an seaníis. So sin é, Song of Granite agus beidh sé sa Victorlan go leor.